Tá muid anseo gruach na Cathrach, ceann na ceantair Ghaeltachta I gcomhar na Gaillimhe. Is tóigh go bhfuil go leor daoine ainneo go bhfuil Gaeltachtaí nó cuide go chathair na Gaillimhe sa Gaeltacht effigiúil. Seo mar go raibh nuair bunaíonn na Gaeltachtaí dás chathair na Gaillimhe isteach insna Gaeltachtaí seo gan éon phleanáil teangas dói ag an am. Ach maireann pobl suntasach Gaeltachta insna háitiúla seo. Agus siirte muid gur dhéanana leis an bheachtas seo le ráchóthar fud fad na Cathrach na aithint sa thuirt go na Gaeltachtaí seo. Áite bhfuil priviléid Gaeltachta fiú sa látá nimháin go bhfuil níomháin cóireachtaí áite ainm na chuí ach éon chóiríocht ón stát go níos mó éileh heirifhís Gaeilge agus feicilech Gaeilge, feasach Gaeilge, rud a chuirins go mór le Gailge mar bhaile seirbhís Gaeltachta baile ráthangach agus baile atá ar imel ceann na Gaeltachtaí is mó agus is suntasaí sa stát.